Umukeke, dusangire ikiyago, dusangire kagasato. Iryo ni ryo ragi ry'abasokokuru. Dukunde Uburundi, ni igihugu ciza cane. Tuganeze Uburundi, ni igihugu cahezagiwe. Umurundi ari mu mahanga yishimire kwitwa Umurundi, kandi nawe avuge neza igihugu camwibarutse. Umurundi ari mu mahanga yishimire kwitwa Umurundi, kandi nawe yubahishe igihugu camwibarutse. Erega turi bamwe twose, rimwe tuvuge rumwe. Imigambwe n'amoko iyo tuva ntibituganze. Kunda Uburundi, tubukundishe abandi. Dukunda Uburundi bwacu, kuko ari bwo mpetso yacu. Abarundi twese hamwe twigishanye gukunda igihugu. Dukunda Uburundi bwacu, kuko ari bwo mpetso yacu. Abari mu mahanga dushora imitahe mu gihugu. Dukunda Uburundi bwacu, kuko ari bwo mpetso yacu. Abari mu Burundi dusigasire amahoro. Dukunda Uburundi bwacu, kuko ari bwo mpetso yacu. Twibukanye gukunda igihugu cyacu, hakurya umwana akunda mama wiwe. Ve muri sokwe nirunze, tureke kwitana bamwana. Akahise kabi tukemerane, dutegurane kazoza keza. Erega Uburundi ni jewe nawe, jewe nawe turabavukanyi. Dusangire umukenge, dusangire ikiyago, dusangire kagasato. Iryo ni ryo ragi ry'abasokokuru. Kunda Uburundi, tubukundishe abandi. Dukunda Uburundi bwacu, kuko ari bwo mpetso yacu. Abarundi twese hamwe twigishanye gukunda igihugu. Dukunda Uburundi bwacu, kuko ari bwo mpetso yacu. Abari mu mahanga dushora imitahe mu gihugu. Dukunda Uburundi bwacu, kuko ari bwo mpetso yacu. Abari mu Burundi dusigasire amahoro. Dukunda Uburundi bwacu, kuko ari bwo mpetso yacu. Erega Uburundi ni jewe nawe, jewe nawe turabavukanyi. Mon pays, ton pays, mon pays Burundi, je t'aime. Mon pays, ton pays, mon pays Burundi, je t'aime. Nta munyamahanga azodukundira Uburundi kuturuta. Nta n'uwoza. Amahoro ntazova mu mahanga tutabishatse twebwe. Abarundi twikemurira ibyacu atawajyawangura. Mon pays, ton pays, mon pays Burundi, je t'aime. Mon pays, ton pays, mon pays Burundi, je t'aime. Kundane Barundi, kundane, turi bene mugabo umwe. Imana yadusanga iki gihugu kuki tuyimanuza. Warukagubu nakazota nimwe ndongozi z'ejo, nimwemerere bagateranya, sasagaza amahoro. Mon pays, mon pays, mon pays Burundi, je t'aime. Mon pays, mon pays, mon pays, mon pays Burundi, je t'aime. Je t'aime. Komine ni rwanje ahumve, komine ni rwawe ahumve, komine ni rwacu ahumve, nimuze tuyikorere ahumve. Ikomine yawe, abavyeyi niho bakuvyariye, ehe uvyanka uvyemera niho wataye uruzogi, uvyanka uvyemera aho nyene niho wakuriye, uvyanka uvyemera aho niho wize amashure, uvyanka uvyemera so na sokuru bakuriye aho. Komine ni rwanje ahumve, komine ni rwawe ahumve, komine ni rwacu ahumve, nimuze tuyikorere ahumve. Aba bamwe mwakurana mwajana gusenya, mukajana kuvuma, bamwe mwakinana urubugu, mugakinana agapira, burya ntibyagarukiye hajya, barakeneye kugaruka mugakina uruboko rw'iterambere. Komine ni rwanje ahumve, komine ni rwawe ahumve, komine ni rwacu ahumve, nimuze tuyikorere ahumve. Mbega iwanyu ubona hakenewe ibiki? Harakenewe amashure, harakenewe amavuriro, amazi meza ya Rusengo, amabarabara meza, uburaro bwiza mu kwibera mu bigwatima, ububare bwiza kandi bw'isuku, amabotike meza, amasoko ya kijambere, maze dutanga amatagisi, tuyatanga n'umutima mwiza, tuyatanga atakwidodomba, azofasha iterambere rya komine yawe. Komine ni rwanje ahumve, komine ni rwawe ahumve, komine ni rwacu ahumve, nimuze tuyikorere ahumve. Bavuka komine twese mu mirimo itandukanye dufise, nimuze dushira ingufu hamwe duteze imbere ikomine yacu. Duhamagaye mu maso n'umuyede, turatumiye umurimyi azana iyo suka, maze turime kijambere, badandaza muzana imitahe, tudandaze maze dutere imbere, komine yacu iba akarorero. Nimuze tuje mu mashirahamwe, nimwigenda ko ntarimira impeshi, murabizi imitwe ikora ikoranye. Yes, komine ni rwanje ahumve, komine ni rwawe ahumve, komine ni rwacu ahumve, nimuze tuyikorere ahumve. Komine ni rwanje ahumve, komine ni rwawe ahumve, komine ni rwacu ahumve, nimuze tuyikorere ahumve. Komine ni rwanje ahumve. Komine ni rwawe, ahumve, komine ni rwacu, ahumve, nimuze tuyikorere, ahumve. C'est le cœur d'Afrique, ouais. C'est le cœur d'Afrique, ouais. Mbarira ubwo ikirundo uracyakibuka, yeah. Irahira ubwo hariya muracyakivuga, yeah. Icara amakuru mbarira mbega busize akaranga baracakagendera, oh. Ese bavuga ibyo kuziko canke nta n'urwibuko ngo bemange kwara Abarundi twosangira kakajumbu ko mwibundi? Ese mukina urukiramende canke mukinaza komborera? Ese murabuguza kinasa nkoko canke musimba umugozi yoyo? Mbwira. Tu vois mon pays, aha niho turi iwabo w'urukundo antukuzohakunda. Tu vois mon pays, aha niho turi iwabo w'urukundo antukuzohakunda. C'est le cœur d'Afrique, ouais. C'est le cœur d'Afrique. C'est le cœur d'Afrique, ouais. Umfesha Arnovic. Ouais. Uburundi ni bwiza, igihugu gito kizira umwiza. Hari abikika mu kiza bakakivuga nabi, ingenzi zigatinya kuza. Umva aka kayaga disi karahuhera kakankura ku isi, ntibisaba ko mba mu minsi ababyeyi banyibarutse mbahaye agakisi. Hari ibikoko mu mashamba, gutemera ntibisaba impamba. Dufise impamvu mu gitamba, aho uca hose ku gataka huzuye n'ivyamwa. Kaze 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 dans mon pays, muze muri sanze ntihagari tukiri ingenzi urakunzwe birazwi. Ese mukina urukiramende canke mukinaza komborera? Ese murabuguza kinasa nkoko canke musimba umugozi yoyo? Mbwira. Tu vois mon pays, aha niho turi iwabo w'urukundo antukuzohakunda. Tu vois mon pays, aha niho turi iwabo w'urukundo antukuzohakunda. C'est le cœur d'Afrique, ouais. C'est le cœur d'Afrique. C'est le cœur d'Afrique, ouais. Ren Gaga. Okay. Wo kumashuka. Murakoze, nyakubahwa musitanteri wa komine yacu nziza ya Nyanzarake n'abo muri kumwe mwese, ndabaramukije. Tugire amahoro, ubumwe, ibikorwa n'iterambere muri komine yacu nziza ya Nyanzarake. Nitwa Samuel Ndayiragije. Nabonye benshi ngaha turabajama. Nabonye abantu babajama ngaha twaherukana kera, turaza kuramukanya. Hanyuma uno munsi naje kugira ngo nifatanye namwe kugira ngo turabe ingene ibikorwa biriko biragenda. Hanyuma ngira ngo kumbura kandi kanya karaza kuboneka. Nyakubahwa yambwiye ko noramutsa gusa, ariko abo twagendanye bari ngaho bahaguruke. Ca mugira uko rero wave, uko nyene kunyeraho ni sawa n'umugabo neza cyane. Bamwe muri abo turi kumwe basanzwe baba hanze mu makungu, abandi bara muri Etats-Unis. Hanyuma ubu nawe n'umugore wanje mwiza cyane, sivyo? Kuko nashize ko ari mwiza n'ikibazo baza ko mwiza cyane. Nasanze hano mu Burundi bashize ko akantu ko ikomine intara yose ari nziza cyane. Aho kantu ni keza, utishimye ntawe ushima, sivyo? Uriyemera hanyuma bikaca bigenda neza. Imana ibahezagire, ndabashimiye ko mutwakiranye iteka kandi bagire neza. Muri rusange je ndi mu Barundi baba hanze, narabaye ngaha i Nyanzarake, narabaye Dubaye, aha i Nyanza. Abantu benshi navuze ko ari abajama. Mugabo hari ikintu mbona twokora hano. Ntushobora kuvuga ko tugomba iterambere tukagumana inyifato ya yindi nyene. Le changement n'est pas brusque. Iyo ugomba ihinduka, urahindura na comportement, inyifato. Abana baja mu mashuri, nyakubahwa DPE, bimwe mwatubwira, bakiga bazi yuko bahejeje batazoca bagenda gusaba akazi, kuko ngaha ingorane dufise, umuntu wese yize ngaha yiga arondera, duterana inkokora turondera aho tuja dusaba akazi twese. Mugabo ntitwiga tuvuga tuti twige tuba abahinga, twikorere ibyacu, natwe dutanga akazi. Ni ya comportement ndiko ndavuga, iyo nyifato. Kugira tugere kuri urwo rugero, ni uko abantu biga hano biga bavuga bati yamara no koza ivyombo n'akazi nokora nubwo mfise diplôme. Guca bugufi, ico ni ikintu ca mbere nagomba gusaba abanyenyanzarake. Ni umuco mwiza. Ugomba gutera imbere, uca bugufi. Mugabo muri Etazini si uko. Umuntu ari umuntu akomeye w'igihangange, akomeye cyane, agakora ibintu biteye ubwoba. Hano hantu hari umuco mubi uteza guhera, umuco w'uko abantu bagomba kuba bagendanira w'ivyubahiro. Umuntu agendanirwa n'abantu ngo niwe akomeye, sivyo? John McCain yabaye umusenateri, yabaye umugavana akomeye cyane, muga agiye ku kibuga c'indege, yuriye indege yaritwara, atana umupolisi, atana umusoda, atana abandi bantu afise, akagenda kuri indege akagaruka. Umuhuriye ku kibuga c'indege n'umunyagihugu mu bandi. Donc uwo muco rero mu Burundi tutarawushikako, iryo terambere muvuga ntirishoboka, kuko abantu bize ngaha bose, benshi bazi ko icubahiro ari kuba buramatari, ari kuba umusitanteri, ari kuba chef de zone, ari kuba nyumbakumi. Bazi yuko arico cubahiro, kuba umwigisha. Mugabo ubwiye umwigisha ahejeje amashuri ati yamara wewe ko wahejeje, uzora bigisha ngaha umuco mubi. Umwigisha, ibice 90% vy'abigisha bahejeje akazi ku mugoroba, burya mu bari bwose tubasangamwo abigisha nabo n'abafise ubuzi bwa leta, sivyo? None ugomba gutera imbere gute? Ugomba gutunga gute? Buri kwezi wa muri mu madeni, kandi amadeni ava ku kubera ko ugomba ivyubahiro no kwicara ku ntebe nziza, ukamuri kurarya amadeni. Hanyuma uronse umushahara, ugasanga uri muri mwe 150 000. Kubera iki? Ntugira politike nziza. Yaba ugira politike nziza ati yamara inkezi kera ubwo bireha, reka nce bugufi. Nimba mpejeje akazi ko kwigisha, reka ngire norore za nkwavu batubwira, ndazahirire ku mugoroba, reka norore inkoko. Aho kuja mu kabare, basi nzojeyo rimwe mu ndwi muri weekend gusa. Muga abantu ngaha bajayo du lundi dimanche. Uwo muco ni mubi cyane, ntushobora gutera imbere udahinduye inyifato. Mu majambo make rero, icyo nagomba gusaba ni iki: nyakubahwa musitanteri, reka duteze imbere ino komine dufashanije kandi tubashigikire mwebwe muturongoye. Ikintu cya mbere cyiza kibaho ni ugushigikira uburongozi buba bwaratowe. Tubakomere amashyi kandi si inzego zihari. Utanguye gupinga, usitana, urondera ingene uhashika, uba utugiriye nabi, nta n'iterambere twopfa dushitseko. Ico ni ikintu cya mbere dutegerezwa. Muri Amerika nta kudeta vraiment ndabona, nta muntu atorwa kuba umukuru w'igisagara canke ahandi hantu usanga ibintu vyayangaye. Baramurindira bigahera, mugabo amategeko atagenze neza baramubogoza bisunze iki? Amategeko. Rero nagomba gusaba nyakubahwa musitanteri kugira dufashanye. Nsanzwe ndongoye Abarundi baba hanze muri Nyanzarake, turafise n'urubuga rwacu, ubu turenga 50. Je ndagusavye ikintu: muri iyi komine nziza yacu Nyanzarake, duhe biro ahanyene muri iyi komine yanyu, hanyuma twe twishiremo umukozi tumuhembe. Duhe biro muri komine Nyanzarake, biro diaspora, hama twe turishiramo umukozi tumuhembe, hama ivyo azokora tuce tubivugana. Nshaka kuvuga iki? Ivyo mwavuze nk'ikibazo c'amazi, aba diaspora bo muri Nyanzarake tugiye hamwe twogitera umuti mu mezi nk'atandatu gusa. Mugabo ntibishoboka tutari organisés. Namwe muca mudufasha rero intwaro, muduhaye biro mukayitwemerera, ejo tuca dushiraho umukozi aca atangura gukora no gukordona Abarundi twese tuba hanze. Destination finale tuba tuzi ko ari muri. Ino komine yacu ya Nyanzarake, ico nico nagomba gusaba nshimitse kugira ngo turabe ko twofashanya. Ico norangirizako, bakivuze, iryo terambere ryose dushaka ntirishoboka tudahinduye inyifato, tutemeye guca bugufi. Ivyo kugara basha tubihebe, sivyo? Ibi vyo kugara tubihebe, ntibidukomeza. Ibintu vyo kuvyimba no kugira kwerekana ko ukomeye ntibiteza imbere abantu, ahubwo bibasubiza inyuma. Twemere guca bugufi. Ufise akazi kamwe, je muri Amerika ibi ndabibabwiye, benshi ntashobora kuvyemera, benshi bambona uku, sinzi babivuze hariya, abanzi baranzi muga ntibanzi. Ivyo turi uno munsi ntaco bitugize, ico tuzoba ejo nico kigize ne gihambaye. Reka rero umwe wese ahari yinyene utera intambwe muri Nyanzarake. Abo bigisha, abo bantu bose bari mu bwa leta, nimugire ubuzi bubiri, birashoboka. Uvuye ku ishuri urondera akandi kazi. Hari uwabivuze neza, ibintu vy'imbura, wama wicaye mu kabare, wama urayerera, none wotera imbere gute? Dufashanye na nyakubahwa musitanteri, muduhe biro, hanyuma tuce twishamwo abakozi, hama abadiaspora twitunganye, dukorane n'inzego zihari n'abandi n'abandi kugira ngo duteze imbere ino komine yacu. Murakoze. Arakoze nyakubahwa Samuel. Komine ni rwanje aumve, komine ni rwawe aumve, komine ni rwacu aumve, nimuze tuyikorere aumve. Ikomine yawe, abavyeyi niho bakuvyariye, ehe uvyanka uvyemera niho wataye uruzogi, uvyanka uvyemera aho nyene niho wakuriye, uvyanka uvyemera aho niho wize amashure, uvyanka uvyemera so na sokuru bakuriye aho. Komine ni rwanje aumve, komine ni rwawe aumve, komine ni rwacu aumve, nimuze tuyikorere aumve. Rero bamwe mwakurana mwajana gusenya, mukajana kuvuma, bamwe mwakinana urubugu, mugakinana agapira, burya ntibyagarukiye hajya, barakeneye kugaruka mugakina uruboko rw'iterambere. Komine ni rwanje aumve, komine ni rwawe aumve, komine ni rwacu aumve, nimuze tuyikorere aumve. Mbega iwanyu ubona hakenewe ibiki? Harakenewe amashure, harakenewe amavuriro, amazi meza ya Rusengo, amabarabara meza, uburaro bwiza mu kwibera mu bigwatima, ububare bwiza kandi bw'isuku, amabotike meza, amasoko ya kijambere, maze dutanga amatagisi, tuyatanga n'umutima mwiza, tuyatanga atakwidodomba, azofasha iterambere rya komine yawe. Komine ni rwanje aumve, komine ni rwawe aumve, komine ni rwacu aumve, nimuze tuyikorere aumve. Bavuka komine twese mu mirimo itandukanye dufise, nimuze dushira ingufu hamwe duteze imbere ikomine yacu. Duhamagaye mu mazo n'umuyede, turatumiye umurimyi azana iyo suka, maze turime kijambere, badandaza muzana imitahe, tudandaze maze dutere imbere, komine yacu iba akarorero. Nimuze tuje mu mashirahamwe, nimwigenda ko ntarimira impeshi, murabizi imitwe ikora ikoranye, yes. Komine ni rwanje aumve, komine ni rwawe aumve. Komine ni rwacu, ahumve, nimuze tuyikorere, ahumve. Komine ni rwanje, ahumve. Komine ni rwawe, ahumve. Komine ni rwacu, ahumve, nimuze tuyikorere, ahumve. Komine ni rwanje, ahumve. Komine ni rwawe, ahumve. Komine ni rwacu, ahumve, nimuze tuyikorere, ahumve. Akiri mundu ndaguhaye, ndayishimye ngo utuye amaboko, rugori kwera katabonwa na bose, kirore c'ubwiza ntangere. Abawe bakwise Burundi, nanje nkwise buramuko, kirezi casaruwe neza, kirukiro kabo wibarutse. Amakungu yose aratugiza wamanye. Nyanzarake we, ko mutavuga murashobora? Nyanzarake oye! Murakoze. Ubu tugiye muri ca gice cya kabiri ku bantu baba baratubaye hafi, ariko abadashikirwa mwihangane, ibiri imbere ntibyari byiza, sibyo? None twagira dusabe nyakubahwa permanent atangure ahamagare. Murakoze, turabaha ikaze. Tozi ibiyaya n'ibiyaga bidutatse. Uwundi murimyi mworozi, Ndayiragije Samuel, nk'uko twese twabibonye, twabonye ibikorwa vyiwe biravuga, ntitwobigaruka ko ni birebire cyane. Hama nashike ngaha nawe nyene abone ko komine yamushimiye, komine yamwimviye ko Burundi, umutima wa Afrika, zogukunda gushika gupfa. Ewe Burundi, uri umutima wa Afrika, zogukunda gushika gupfa. Rukundo wakundiye abo bose bagize Imana bakakubamwo, shugwe rimotera neza, zogukunda gushika gupfa. Ruhongore kw'Abarundi bose n'amajambo mfise yo guhaya, kayeye kacikane bunge, wera kirya basokuru. Amakuru. Aka kanya, nk'uko muhejeje kubibona, twaragerageje turicara, tuca tubona yuko twoba turatanga agashimwe kuri abo, ariko n'abandi bariho abatashoboye gushikirwa bihangane, imbere ni heza. Komine ni rwanje, ahumve. Komine ni rwawe, ahumve. Komine ni rwacu, ahumve, nimuze tuyikorere, ahumve. Ikomine yawe, abavyeyi niho bakuvyariye, ehe, uvyanka uvyemera niho wataye uruzogi, uvyanka uvyemera aho nyene niho wakuriye, uvyanka uvyemera aho niho wize amashure, uvyanka uvyemera so na sokuru bakuriye aho. Komine ni rwanje, ahumve. Komine ni rwawe, ahumve. Komine ni rwacu, ahumve, nimuze tuyikorere, ahumve. Aba bamwe mwakurana, mwajana gusenya, mukajana kuvuma, bamwe mwakinana urubugu, mugakinana agapira. Burya ntibyagarukiye hajya, barakeneye kugaruka mugakina uruboko rw'iterambere. Komine ni rwanje, ahumve, komine ni rwawe, ahumve, komine ni rwacu, ahumve, nimuze tuyikorere, ahumve. Mbega iwanyu ubona hakenewe ibiki? Harakenewe amashure, harakenewe amavuriro, amazi meza ya Rusengo, amabarabara meza, uburaro bwiza mu kwibera mu bigwatima, ububare bwiza kandi bw'isuku, amabotike meza, amasoko ya kijambere. Maze dutanga amatagisi, tuyatanga n'umutima mwiza, tuyatanga atakwidodomba, azofasha iterambere rya komine yawe. Komine ni rwanje, ahumve, komine ni rwawe, ahumve, komine ni rwacu, ahumve, nimuze tuyikorere, ahumve. Avuka komine twese mu mirimo itandukanye dufise, nimuze dushira ingufu hamwe duteze imbere ikomine yacu. Duhamagaye mu mazo n'umuyede, turatumiye umurimyi azana iyo suka, maze turime kijambere, badandaza muzana imitahe, tudandaze maze dutere imbere, komine yacu iba akarorero. Nimuze tuje mu mashirahamwe, nimwigenda ko ntarimira impeshi, murabizi imitwe ikora ikoranye. Yes. Komine ni rwanje, ahumve, komine ni rwawe, ahumve, komine ni rwacu, ahumve, nimuze tuyikorere, ahumve. Komine ni rwanje, ahumve, komine ni rwawe, ahumve, komine ni rwacu, ahumve, nimuze tuyikorere, ahumve. Komine ni rwanje, ahumve, komine ni rwawe, ahumve, komine ni rwacu, ahumve, nimuze tuyikorere, ahumve. Ndagukunda Burundi, gihugu cy'amavukiro, ndeka ndakwiginagure, we mwiza horana iteka. Ndagukunda Burundi, gihugu cy'amavukiro, ndeka ndakwiginagure, we mwiza horana iteka. We wambaye byinshi, wambaye ubutore n'ibanga, wambaye ubutwari, zo gutera iteka. Ndaguhaye impundu zo gushima imyaka, buraro n'uburamuko, zo guhaye imyaka. We wambaye byinshi, wambaye ubutore n'ibanga, wambaye ubutwari, zo gutera iteka. Ndaguhaye impundu zo gushima imyaka, buraro n'uburamuko, zo guhaye imyaka. Ndagukunda Burundi, gihugu cy'amavukiro, reka ndakwiginagure, we mwiza horana iteka. Ndagukunda Burundi, gihugu cy'amavukiro, reka ndakwiginagure. We mwiza horana iteka. Ndagukunda Burundi, uzokwama ku mutima, ndagutera iteka mu bikorwa, wamutera imbere nk'umuzinga. Nzokwibuka iminsi yose ko ari wewe wanyibarutse, wampaye kurya. Samuel's Hope dufise umugambi w'uko duteza imbere uburimyi n'ubworozi, cyane cyane nk'uko twitabira akamo kanyinshi umukuru w'igihugu ahamagarira Abarundi bose kwijukira uburimyi n'ubworozi, ariko kandi agahamagara n'abantu baba hanze kuza guterera mu iterambere ry'igihugu. Nico gituma twiyumviriye rero kuzana amamashini ubwa mbere duhereye muri komine Nyanzarake, aho tubona Abanyenyanzarake ari abantu umutima mwiza, bakundana, bamwenyura, urabona ko baguma bameze neza. Ariko kandi tukaca tuvuga tuti hari ikibazo yuko abantu bakoresha amaboko muri rusange. Muri iyi myaka tugezemwo y'2023, mu bihugu biteye imbere nta muntu agikora ibikorwa by'inguvu akoresheje amaboko. Nico gituma twiyumvira yuko bwa mbere bizotuma Abarundi benshi bagira amagara meza. Umurundi afungura nabi, agaca akora ibikorwa by'inguvu, aca agwara, agwaye akavugwa ku mahera menshi, yavugwa ku mahera menshi ntanakire neza, kuko uburyo aba ari ikirenga. Muga Umurundi arimishije imashini agira amagara meza, hanyuma ararima neza, kuko bijya dukoresha vyo kurima n'isuka ntushika. Rabira wabonye mashine ahantu yimbura ingene hangana. Uriko ushiga suka ntibikunda ko wimba kugera hariya. Nico gituma ushobora kurima uno munsi ugasanga ejo urwiri rwaduze kandi ntushobora kurandura. Mugihe imashine irarandura ibintu vyose biri mu kuzimu, rwiri ikarandura n'imizi, hama ikagira ivu ryiza rituma intabire uyishizemwo bica biba ibintu vy'umusesekara, bikaba vyiza kurusha. Bisigura yuko rero akarusho ni kenshi cyane ku muntu yumva ko bifise akamaro. Ahubwo nkatera akamo yuko umuntu wese abishoboye, n'imiburiburi buri mutumba hoba hariho imashini irima kijambere. Iyi mashini ishobora kurima ahantu hanini cyane ku mwanya muto cyane. Nk'iyi mashini imwe irakwiye muri komine Nyanzarake gusa. Iye twihaye amezi 2 yo kurima, Nyanzarake yoba yahamaze. Bisigura yuko rero si Nyanzarake gusa, ni imashini zaje kugira ngo zifashe mu gihugu cyose cy'u Burundi ahantu bazikeneye. Nk'ubu ndafise imwe buciduga Kayanza, ndafise izindi aho oye mu za Rutana. Donc ni kugira ngo twumve ko dufashanye, kandi biba bigoye kugira ngo abantu bavyijukire. Umuntu yamenyereye kurima n'amaboko biragoye kumubwira ko yobiheba. Mugabo akazi ntituba tukamutwaye, ahubwo tuba tuje kumwunganira. Ibikorwa by'amaboko bica bigaruka mu kwimbura, mu kugosora, mu kurondera utwo tuntu twose n'utundi. Mugabo hari n'imashini zimbura, bivana n'ivyo wateye ivyo arivyo. Bisigura ngo rero akarusho ni kanini cyane, Abarundi bazogira amagara meza. Namye numva ryari bavuga ngo raba ngo Burundi ngo nyine abantu basa neza, baravyibushe. Hajya muri Amerika nimba ari abantu barya nabi, no muri Amerika barahari. Gusa urazi ikintu kibatunga nuko nta bikorwa vy'inguvu vyinshi bafise. Urya nabi rero ukagira ibikorwa vy'inguvu, wotora kabiri gute? Ntivyokunda. Nico gituma rero twibaza yuko iyo mashine izofasha cyane kugira ngo Burundi bugire ishusho nziza, apparence physique. Ubonye Umurundi ukabona ati yes, Abarundi barabayeho, bameze neza. Nico gituma rero twitabiriye akamo kugira ngo dushobore gufasha mu burimyi, dufashe abarimyi ababikora. Nk'ubu dufise n'abandi équipe dukorana y'abahinga bavyize kugira ngo bashobore gufasha, kugira ngo hariho abahinga bazi kurima, barima n'imashini uko nyene, muga hariho n'abahinga bazi ivy'uburimyi kugira ngo nabo bace baza bajemwo bafashe. Muri rusange ntawe ukora urudandazwa agomba guhomba, abagomba kunguka, mugabo haba harimo n'umutima w'urukundo. Nico gituma nk'ubu nabivuze, muri komine Nyanzarake bambwiye ko iheka nyabavyita imeta 80 kuri 50 barima ku mahera arenga 100,000 kuduga. Mugabo je navuze ni kugira ngo dufashe abenegihugu bagomba kurima no kurimisha, twebwe tuzoborohereza guhera kuri 80. Urumva 80,000 bakakurimira iheka si amahera menshi cyane vraiment, kiretse ufise ikindi citwazo. Ariko kandi muri Samuel's Hope turafise umugambi wo gufasha abantu bantaho nikora, kuko nivyo 80,000 bishobora kuba ari byinshi. Tugomba yuko Umurundi ari ngaha aho ari hose mu Burundi avuga ati ndafise itongo, nta buryo mfise bwo kurima. Twebwe azoza twiture, tuzogenda tumurimire, hama tuvugane mu gihe c'imbura. Bisigura yuko nta muntu uzovuga ngo teza kuzana amafaranga. Twobabazwa gusa nuko tubona itongo ritarimwe kandi imashini zari zihari. Bisigura yuko Umurundi wese afise itongo arimisha, itongo avuga ati simfise uburyo bwo kuririma, naze twumvikane tumurimire, hanyuma n'imbuto washaka tuzishiremwo, n'intabire tugombe tubishiremwo kugira ngo twimbure byinshi. Mpere rero ngaha kuri komine Nyanzarake, nyakubahwa musitanteri nari nabimubwiye, turashobora kuba ngaha muri Nyanzarake nk'akarorero nk'intara ya mbere, komine irimwa 100% mu Burundi ikaba komine Nyanzarake gusa. Ni ukuvuga ko turima urusi rwose niko twimbura vyinshi. Uko turima neza niko bigenda neza, uko Abarundi baronka icyo bafungura niko bagira amagara meza, niko ibisuma bigabanuka, niko abantu baronka icyo bakora. Ni ukuvuga rero ni muri ya ntumbero nyene n'umukuru w'igihugu avuga ngo umuntu uronke icyo ufungura, umufuko nawe nyene uronke. Twebwe rero muri Samuel's Hope intumbero s'amafaranga, intumbero ni ukwerekana ko Abarundi n'Uburundi natwe dushobora gukora nk'ivyo abandi bakora aho duherereye. Naberetse nk'aha bariko barabikora n'Abakenya, ntibaba ngaha ariko bamaze bafise experience y'imyaka 40 muri Etazini, barayimetriza cyane. Mugabo ngaha nifuza yuko mu Burundi nabo nyene bo Abarundi bovuga bati kurima burya si igikorwa c'umuntu akengeretse, kuko wahandaza abantu baba fonctionnaire benshi wabwiye ati tora isuku uje kurima mu gatondo ntibogenda. Muga ndaza ari mashine ntazobura baza, sivyo? Ari mashine bamwe bazoza bavuga ati naje ari mashine norima. Rero uko bazovyumva bakumva ko ari ikintu ciza niko bazovyijukira, uko bazovyijukira niko uburimyi butera imbere, niko abantu batera intambwe. Mu ijambo rimwe rero tuzoshigikira, tuzofasha, ariko abafise amafaranga amatongo yabo tubarimire ku mahera make cyane. Nibaza ko atagindi giciro bazoharonka ngaha mu Burundi, ni twebwe twenyene. Hanyuma Abarundi bafise amatongo badafise n'ico gihumbi bavuga ati jewe yamara simfise ni faranga na rimwe, mugana agomba ko umusozi wose iki kiyaya kirimwa, tuvugane cyo tubarimira, hama n'imbuto dutere, hanyuma dusangire umusaruro, tabe pourcentage nimba ari 10%, 20%, turafise ibiciro byacu, bazoza tuyage. Mugabo ntitwifuza yuko hari umusozi n'umwe muri iyi komine ya Nyanzarake nk'akore duhereye uyu mwaka utorimwa. Ubu n'igihe cirima, imvura igomba igwe. Rero ni ubu Abarundi bose nibavuge tubarimire mu ntara zose aho bishoboka. Nk'ubu ndafise abakomande yo mu ntara ya Kanza, nabivuze, imashini imwe buciduga. Ni ukuvuga uko tuzobona ko bavyijukira niko natwe tuzogira ingufu zo kuzana amashini menshi kugira ngo dushobore gukora vyinshi, umwimbu wiyongere mu gihugu c'u Burundi, turi muri ya ntumbero nyene ya leta y'u Burundi yo gufasha, gushigikira no guteza imbere uburimyi n'ubworozi muri rusange. Rero nivyo, murakoze. Muri ngaha rero mufise amatongo ntimuvuge ngo birazimvye. Navuze yuko twe turashobora no gufashanya tukakurimira, tukazorinda iyo myaka 2, nta ngorane. Muri rusange Abarundi baba hanze ndabashimira, bariko barakora. Ariko kandi nkaca nshimira leta nayo nyene itaduhaye ikaze ntitwoza. Erega nuko baduhamagara ati tahuke nimuze, nk'ubu jewe ngaha kubera nitavye akamo, baraduteye akamo ngo matira akamo n'abandi nuko. Abandi rero bariko barabikora neza mu ntara zitandukanye, mfise abagenzi benshi abajama vraiment bariko bavyifatamwo neza, baraza bakubaka bagakora utuntu n'akabara kabutike araho umuntu omwe Umurundi wo mu mahanga akaba ashobora guhakaza abantu 10. Ivyo biba bikomeye cyane kandi n'Abarundi benshi bamaze kubigerako. Abatarabikora babikore. Hanyuma projet ni nyinshi, imihamagaro ni myinshi, ni kurya hari umuntu aja mu mupasiteri, undi akaba umushehe, uwundi akabiki. Nibi niko bimeze, umwe wese naje mu muhamagaro Imana yamuhaye, mugabo akora ikintu kimwe, kuko mu Kirundi barabivuga neza ko nta utera ibuye aho yateretse igisabo. Kandi none nka je novuga Uburundi nabi, novuga Uburundi nabi gute kandi mfise ikintu ndiko ndahakorera? Mugabo iyo utari kurakorera mu Burundi naho nyene bavuze ati karubutse ucujamwo kubera uvuga uti ntaco ndahaziga, sivyo? Kuko ahantu wateretse igisabo ntugira nte ntuhatera ibuye, sivyo? Igisabo muracumva, ahantu wateretse intango yawe wemera irimwo ibintu bikomeye wahatera ibuye ntibikunda. Bisigura yuko uko Abarundi baba hanze bijukira gukorera mu Burundi, kuza guteza imbere igihugu, gukora imigambi itandukanye, support iyo ariyo yose ni ikimenyetso cerekana ko Abarundi bari hanze bakunda Uburundi. Ni muri iyo ntumbero rero washaka nsanze ndongo ishyirahamwe Dikobu, ishyirahamwe ry'Abarundi baba muri Amerika, turi kumwe na RTNB twarateguye Dukunda Uburundi. Isabukuru Dukunda Uburundi izoba ku itariki 12. Intumbero niyo nyene, ni ugukundisha Abarundi igihugu, baba bari hanze, baba bari no mu Burundi, kugira ngo bumve ko Uburundi ari umuvyeyi wacu. Ku iyo sabukuru rero Dukunda Uburundi ni binye tuzogarukako turaba bimeze gute, biriko bigenda gute, bariko bakora gute, haba aba n'aba, eske tuvyumva kumwe? Iyo mbona niyo mubona kugira ngo twumve ko twese turi ku ntumbero imwe, tufise ico tugamije cyo guteza imbere kino gihugu. Kino gihugu ni igihugu gishobora gutera imbere cyane gose kurusha n'ibindi bihugu mwibaza ngo biratunze. Ahubwo gusa nuko tutaramenya yuko turi abantu bashoboye, dushobora kugera kure dufashanije, dukoranye twese. Nimwe navuga rero guhindura inyifato, ingendo, gufashanya. Uri mu makungu akore, uri ngaha akore. Ivyo kumwa tureza amaboko tubivemwo. Akazi kica uwicaye. Ikintu cyose n'umwanya wacu. Umwanya wo muri ofisi, ja muri ofisi wicare, kora amadosiye, sawa. Uvuye ku kazi, ari umwanya wo kuraba ivy'iwawe canke business zawe. Ntushobora gutungwa n'akazi ka leta gusa, ntibikunda. No muri Amerika nuko bimeze, nta muntu atungwa n'akazi ka leta ngo bishobore kugenda neza. Uteza kuca ugira ingene wiyungunganya, uja mu bworozi, uja mu tundi tuntu, mugo uvuye ku kazi ugakora akandi kantu kutuma umwimbu, umusaruro wawe wiyongera, kugira ngo n'abana ushobore kubarungika mu ishuri, nkuko nagenda bivuga. Muri rusange rero, Abarundi baba hanze utarabikora nibaza ko ari bake cyane. Bose baratahuye kubera ko ubu igihugu kiratekanye, igihugu tucumva kumwe, turagikunda, turakunda ingene hariho ishaka ry'abagitwara uno munsi ryo gushaka kugerageza kugira ngo habeho uburinganire, abantu bashobore kumva ko bose ari Abarundi bose. Ntagire wumva yuko jewe ni jewe, naje ni jewe. Bakumva bose ko ari Abarundi bose, bose rimwe, baname rimwe, bateze imbere igihugu, urukundo rukomere mu Barundi. Nibaza ko abataravyumva bazovyumvishwa kandi na nyiri cyubahiro mu ndwi yahariwe Abarundi batuba hanze. Twama duhura buri mwaka tariki 17 guhera ku 19, tuba turi kumwe n'inzego z'igihugu muri indwi yahariwe Abarundi tuba hanze. Bama babisiguye, twaronse inyigisho zikwiye zo gukunda igihugu no kugikorera. Nibaza ko ubu turiko turashira mu ngiro akamo twatewe. Haca nshimira rero leta yo itworohereza cyane cyane iyo turiko turakora ibikorwa nk'ibi, baratworohereza cyane kuko tuba turi mu ntumbero bifuza gushika ko. Murakoze. Igihugu ciza burya ku isi kiriho naco si ikindi n'Uburundi. Raba imisozi, raba ibiyaya, raba inzuzi, raba ibiyaga, abantu beza bafise urukundo, bakunda ibikorwa n'iterambere, ibibondo bidoshe hamwe n'inyambo ziteze amahembe, ye Burundi, gihugu ciza c'amata n'ubuki, zo kuyaga bose, abatakuzi bose bakumenye, zo kuyaga Burundi, uyage neza gushika gupfa kwanje, zo kuyaga Burundi, uyage neza gushika gupfa kwanje. Umva. Yeah. Sasira, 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 sasira. Umva. Twese hamwe. Imidiho myiza burya ku isi iriho, Tamba mayaya. Nayo si yindi ni iy'Abarundi. Higa misambi, higa. Turatambugwe dengwe, tugatambugwe marika, tugahindisa ingoma, intore zikiyereka. Higa misambi, higa. Turambara tukaberwa, Ivyo. Twambara inyambara abami tukanibaniba. Hari ibitako, hari ibirezi, Sivyo gusa. Hari Nyerere, hakaba ubuyeye, ye Burundi, Gihugu ciza c'amata n'ubuki. Zo kuyaga hose, Abatakuzi bose bakumenye. Zo kuyaga Burundi, Uyage neza gushika gupfa kwanje. Zo kuyaga.